Moin, Helmut. Moin, Helmut. Moin, Helmut. Wat för en Schietkraam. Sien wi morgen mit dat Oorschluck-Kraam hier, du. Hest dat sehn mit den Teutzer? Also, dat gifft gor nich. Nee. Dat is en Maschien un von de Achse her, de hebbt dat so slecht maakt. Also, ik heff jümmers seggt, John Deere un sonst gor nix. Nee, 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 kumm ik nich so. Kumm ik nich so. Fendt is beter. Nee, nee, nee. Hest dat sehn? Dor. Dor kummt de Deutz anfohrt. Un denn geev he Gas. Un denn maakt he en Vullbremsung. So. Un denn brickt de Achs af. Ja, wat is denn dat för 'n Kraam? Wat is denn dat för 'n Kraam? Ik heff von vörnherein heff ik seggt, John Deere un sonst gor nix. Bi Vullbremsung brickt de. Ja, de Achs is braken, hest du sehn. So. Doch, doch, is braken. So. Un ik heff von vörnherein heff ik seggt, Kannst inher kieken, dat is so ween. John Deere un sonst gor nix. John Deere. Bi de Dawson is dat gor nich. So, dat is schon pienlich. Dat is schon pienlich. För so'n Maschien, dat is ja Malheur, du, dat gifft dat gor nich. Dat gifft dat wirklich gor nich. Also, dat kannst du mi vertellen, wat du wullt. Dat geiht gor nich. Dat geiht gor nich. För mi, in mien Ogen geiht dat gor nich. In mien Klüten geiht dat gor nich. Dat is en richtigen Witz, is dat. Fendt is sowieso beter. Nee, gah mi af, du. Nee, John Deere. Fendt is beter as alles. John Deere heff ik di al mal vertellt. Heff ik di mal vertellt. Dat is John Deere. Nee, John Deere. Nee, nee. Ik heff di dat seggt, John Deere. Hebbt se letztens eerst op 'n Acker John Deere in Sack. Ja, de is to swoor. Ja. Nee, dat is Quatschkraam. Wer hett de ruttrocken? Quatschkraam. Fendt. Quatschkraam. Dat brennt! Helmut! Helmut! Dat brennt! Rut! Rut! Rut!